Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita salhutna. Adorang sotapuka perminggota masuk mahita tutikina hohom martangi yang dibagas rohat tabi. Amin. Masuk mahita tapuji matuhatta marede sian bukwede nomoronom ayat sada saat rodi ayat tulu. Puji Jehovah nasana Mar hite-hite goar ni de bata ama
dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parabadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Madok mauliate mahamu di amai, na mga rorohita siyang kogoman ni haholomon, jala na pausatok kita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, ama nami nadi banua gijang, di papatar hodo di rim marhite-hite hatami, naung dohot dohami di halomohor roham, marhite siap padesami di dosa nami, atong papatar madirim turohanami, asa huta dahami ho, jala asa hutang yok kami suara ni anakmu, jala asa hujalo hami to di parbadia, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangi homa patik ni debata di minggu tasadarion imasian Kolose bidusada ayat 12 songonon ma tersurat isi madok mauliate mahamu diamai nauk patau hokamu majalo tohap na di bagasan hati uroni siteanon ni aka nabadiai ido sahana atong rak mangidogogo mahita sia debata mangulahon patik nei. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Jalahi tadun Yesus
Tatopotima dosa tatu debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala amanami. Pujo hami dogoarmu nabadiai ala natar gogot tami marningot dosa nami. Sai marasini roha maho midahamion o Tuhan Yesus Kristus anak ni debata. Nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehesian namate, nama naik tu banua gijang doho mangod diho kami, asi roham dihami, sai patok tong mahami, roha hamoliateo tuho, o to di parbadia, pangapul di namarsak roha, pamalum masaluhut na bernit, pinain ni dosa nami, Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asini roha. Sayunak tulak kami. Saytangihom mahami ho ale debata. Ama anak doho todi parbadia. Amin. Tapi gema hata baga-baga taringut tu hasesan ni dosa. Ala ni pangalosyota do ubana tertulang Kristus. Jala binahin ni hasahatota do ibana mabugang. Ape tu ibana pisak-pisang perhitean ni hasonangata. Jala binahin ni bugangna malum itahilala. Hasangapon madidebata na digijang. Amin. Roha
Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion ima sian Johannes bidusada memuka sian ayat 20 sia sahat rodi ayat 42 tajahama marsikat soring. Torang ni arinai di ida si Johannes ma Yesus rotusi jadi di dogma odo biru-biru ni debata nama memorsan dosa ni portibion. Ibana dona udoki sian udiku rosa dahala nang jumolo adon sadahala ai perjolo liat do ibana. Aupe dak hutad da ibana alai asa tadap ibana di halak Israel ubain naro au madidihon aek. Dungi hati gampang si Johannes ma ninama Uida dotor di tuat soman barapati siang banu gijangi jalani yang ibana. Aupe dak hutad da ibana jolo alai ibana namar suruau madidihon aek ido madok tuau ia tusi di daho tuat todi jalamia di ibana do sididihot todi parabadia. Asal mau ida jalan cocok kon ibana do anak di debata. Marsugot nai jongjong muse si Johannes disi dohot sisianna dua halak. Jadi dinanai Yesus mamulus ninama odo biru-biru di debata. Jadi dibige sisianna na dua ima hatana gabe di huton ma Yesus. Dungi mongso ma Yesus di damana sida nama ihuton ibana. Jadi di nama mandok nasida ahadona niluan muna. Jadi di dok nasida mamandok ibana. Rabi namandok guru di dia doho sorang. Jadi di dogma madok nasida Roma hamu asa di ida hamu. Dungi Roma nasida di ida ma permiananna laos rakma nasida dohot ibana sadari nai tar dipukulopat mai. Si Andreas dengan sama ni si Simon Petrus dona sada siana duai nau bege hata ni si Johannes dohot mangihuton ibana. Dungi pajupang maibana jumolo dohot si Simon donganna saama. Jadi di dogma madok ibana nunga jupak kami mesiasi astuana Kristus. Laos ditugihom maibana tu Yesus. Alai diberun Yesus maibana uhut madidok. Si Simon anak ni si Johannes. Si Kepas maho guaron astuana batu mamak Petrus. Ido sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jalan na upeopsa. Amin. Oh
tidakon ma haporsiaotai, songon na hita tidakon nidong atta sa haporsiaot di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di bata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dusan, natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadei, imana tinubun ni si Maria, nagabi-gabia seto di parbadia, adorang so habubuat. Ido tuhata, natumaon na bernit di panghuman ni Silatus, na mate tarpajal di bana di hau pinarsilang, na tuat tuan waturu dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamon ni debata Jehovah, amanai pargugu na suatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tu tanaon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi parabadia, jaladok sada huria na badia, huria hatopan nyala Kristen akan abadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia taina madok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot dia ngoluan na sora sudah. Amin. Salam. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 15 Januari 2023. Bona tahun. Sabtu 21 Januari 2023 pukul 10 WIB maringanan di gereja di Patupa Huriata do bona tahun HKBP Rawamangun sekaligus launching tahun profesional dalam penata layanan 2023. Sudah perhala do partohonan rap dohot keluarga, dewan-dewan dohot anggota, pengurus seksi dohot kategorial, paduan suara kategorial dohot seksi, mewakili perhala do pensiun 5 halak, mewakili evangelis 5 halak, dohot mewakili ganup wik 3 halak. Asa riyama madohoti ibadah bona tauni. Tikting neng marbagas, tikting paduahon. Sada naing majalo pasu-pasu parbagasan Maruli Claudio Sibuya, ruas ni HKBP Suprapto, Resort Tanah Tinggi, Jakarta Pusat, anak niamata Situa Insinyur Raja Mulana Sibuya, tubuh ni Inata Stella Borusiman Juntak, dohot Orwana Indah Sari Pebrina Boruna Pitupulu, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Duren Sawit, Boru niamata Edison Napitupulu, tubuh ni Inata Erika Boru Samosir. Pamasu-masuon hari Sabtu 21 Januari 2023 pukul 8.30 WIB di Gereja HKBP Suprapto, Resort Tanah Tinggi, Jakarta Pusat. 2. Naing majalo pasu-pasu parbagason Mario Toman Febri Joshua Lumban Tobing, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Utan Kayu Manis, anak niamata Sauluan Hot Martin Lumban Tobing, tubuh ni Inata Ida Lumongga Boru Parapat, dohot Orwana Novia Kristina Boru Tambunan, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Utan Kayu Manis, Boru ni Amata Maralo Tambunan Nahinan, tubuh ni Inata Pariama Boru Aritonang. Pamasu-masuon hari Sabtu 21 Januari 2023 pukul siawib di Gereja HKBP Rawamangun. Tuhat tama nama masu-masu nasida gabe keluarga nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Namoding. Na di hari Minggu 8 Januari 2023 nunga jumolomoding sahalak doli-doli Edwin Christian Sianturi umur 23 tahun. Anak niamata Paian Sianturi, tubuh ni Inata Ramenna Boru Batubara Nahinan. Alamat Jalan Sodong Raya Sada nomor 32 Jakarta Timur, Wik Cipinang. Tuudean hari Minggu 8 Januari 2023 di TPU Pondok Kelapa. Tuhat tama nama ngalehon gogo dohot pangapulion di keluarga namar sitaunoni.
Pelean dot aka udut ni boa-boa tajahama di harotas tikting naung pinara di nihuriata di pasu-pasu di batama aka barita masa dot ulaun aka si pauta bahen sangap di kuarna songonima tikting di huriata minggu sadarion Horas. Ae
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikira munabi. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata atik tungadong depe sian hitan naso sempat pajupang di bonani tahun baru 2020 sahalinari tong mau pasata misian huriata tusudi ham wakada mang dainang hahangge kupenari bot selamat tau baru madita saluna. Hatani debata mamakulingi hita di minggu Epifaniason tersurat di Yesaya bidu 40 sia ayat sadaro di ayat pitu huzahama di hita. Tangihon maau hamu ali yakka pulo jala patinggil ma pinggolmu hamu ali akka bangso dinadau. Jauh bado majuwau sian bertiad dope. Sian butuhani dainang. Nunga ditaringoti guarhu. Jala dibahen pamangaku songon purang natazom. Diodingi doau marhiti sian pangalinggom ni tanganna. Jala dibahenau gabe subia naniugam ditabuni hodoau di bagasan siorna. Jadi ninna do madohau naposokku doho ali Israel marhite sian hodoau marmulia. Alayang guau ni narohakku do dang marguna nangalutaniau mago po sabing dogugokku hupa suda-suda hape jahuba patikos-tikos uhum tuau jalau pakku dilabung ni debatakku do iya nuaing hatani jahuba na jumadihonau siap bertiad dope bayan na posona asa au paulakon Jakob tuibana dot papunguhon Israel. Jadi marmulia maau di ida Jahoba. Jala debatakku gabi hagogo okku. Jalanin na do hame metodui anggotung holan naposokku ho patidang akka margani Jakob. Do manugihom mulak akka pasi-pasi sian Israel nunga hulehon ho huhut bain panodang dia ka perbigu gabi perhitian ni hatuauku ho rodi uzung ni tanoon songonodo hata ni Jahoba si pelua Israel nabadiana tuibana nahi nabiat soni rohani halak tu bangso hagigian tunaposo nyaka pangarajai ikon idaun nyaka raja roho jala hehe jala marsoba akka pangarajai alani Jahuba nabonar dohot alani nabadiani Israel na mamilito ima sana. Huriani tuhata marulupolo todita la tolhasita tu minggu Epifanias minggu hapapatar. Hapapatar ni nang tubuh Yesus di bagasan nguluta jalan nang patar basa-basa ni Jahuba pataruhok kita tu tahun na baru 2020 toluon. Di jauh hodo di minggu tahun marhite temani minggu ta babua Kristusi do panodang di saluhut mertibion.
Zalahita pe ditugu diju asa dohot ti tagabe panodang ditongan di nahumaliak kita. Hurian itu hata songod dia mahita gabe panodang. Songod dia mabangso Israel gabe panodang. Hape turpuk natazahaon imahala Israel natongon terbuang di habuang Babil. Natongon digosa-gosa halak Babil. Angko nasida sa sitong nunga ditagam pay mahamamatena nama di habuangani. Nunga tol hasita tunanang mate pakirimon na. Ala dietong dang malua benasida sian habuangan Babili. Hape diturpuhon didok daun. Gariada tugok kurohon ninna diaya onom naking. Gabi panodang tuaka parbigu. Tungholan hame metodo. Angko na posoki moloholap platidang margani Jakob. Dohop manogihom mula nasida sian habuangan Babil. Alanido jumolo di ayat sada do di ayat onom di patolhas panurirang Jesaya. Songo dia huaso ni Jahuba memilit ibana parzolo nunga dipilit jala ditodo ninna ibana sian bortian ni inana. Behama hita mabayakon debata mazohita tagad di bortian yak kainata. Hola mabayakon ipe songon namoldo songo dia mabentuk ta hati hai. Marumang zolma do, marumang muder do, marumang sel do pe manangdang, alai di do nunga dipilit jala di jo debata hita. Lubobi si Jesaya tagad di bortian. Nino aka penafsir lapatan nion omma debata na patuduho dirina debata nama noppa sian naso adong. Kreasio ex nihilo. Bahwa Yesaya Tuhan panggil dari kekosongan dirinya, dari ketidakadaan dirinya, dari kehampaan dirinya, tapi Tuhan berkenan memakai dia sebagai alat di tangan Tuhan. Tapi saya yakin Bapak Ibu, kalau Yesaya ini dipanggil oleh Tuhan pada masa-masa dia ada di rahim oleh seorang ibu, saya pasti yakin bahwa ibunya bukan seorang sembarang ibu yang menelantarkan rahimnya. Saya yakin dan percaya pastilah ibunya seorang ibu yang merawat rahimnya dengan sangat baik. Sehingga Tuhan berkenan memanggil Yesaya pada masa dia juga ada di rahim ibunya. Yesaya menjadi orang besar dipakai Tuhan saat rahim ibunya masih mengandung. Betapa luar biasanya ternyata kalau semua ibu-ibu merawat rahimnya, merawat kandungannya. Anak-anak yang dilahirkannya bukan sembarang orang. Tapi pastilah orang-orang hebat yang dipakai oleh Tuhan untuk rencananya di tengah-tengah dunia ini. Para ibu-ibu yang menjaga rahimmu dengan baik, yang menjaga kekudusan rahimmu dengan kudus di hadapan Tuhan, sesungguhnya engkau sedang dipakai oleh Tuhan juga. Bagian dari rencananya di tengah-tengah kehidupan ini. Sama dengan Yeremia, nunga dipilit, diperbadiai, dijauh dibatai bana, tagad dibortian. Begitu banyak Alkitab menyaksikan masa-masa ibu merawat rahimnya,
melahirkan banyak tokoh-tokoh yang hebat di tengah-tengah bangsa Israel pada saat itu. Dan bukan mustahil pada masa-masa sekarang, kalau semua ibu merawat rahimnya anaknya dengan baik, para pemimpin-pemimpin bangsa negara, bahkan pemimpin gereja juga, Tuhan panggil orang-orang hebat melayani kita, melayani dunia ini. Halai disungguli jauh pada hita marhite Tuhan Yesus, dada alani haulion haringganon ni si Jesaya do natoras na do inung ngauba dipilit. Ay Yesus sendiri mardok songon ayat ta na dijulu ni ayaton Yohanes 15 au do mamilit hamu. Dada hamu mamilit au. Jala huzu hamu wasalau hamu marparbue. Hamuna kadamang dohot dainang behama si Jesaya na jinu tagad di bortian tuk suarong maningaha nabuy pangasahonotton. Alay di dok nakkaning di ayat 2 di bohali di perlengkapi jauh baduibana di ayat 2 di dok jala dibayan pamangaku songon podang natazom. Dio dingi doa marhite sian pangalinggom ni tanganna. Jala di bahenau gaibe subian na niugam. Ditabuni hod doau di bagasan siorna. Luar biasa hawak kadamang do dainang. Bangso na terbuang na dipresentasikan marhite kehadiran ni si Jesaya di jauh debata, di tugu debata, naing gabi panodang di tonga-tonga ni Portibio. Hita pe ala ni huaso ni jauh bado hita ubahen malua. Dio dingi hita di bagasan siorna, songon anak ni manuk, nio dingon ni habong ni nana molorola linang manikup. Atau ibarat seekor kanguru yang mungkin terancam oleh hewan-hewan yang buas. Segera dia mengantongi anaknya itu. Lalu dia bertaruh melawan para pemangsa. Dio dingi dohita songo si Jesayai. Ditabunihon hita di bagasan siorna. Ala marhite-hite huasu ni jahuba natuk peluahon hita siaragam ni namasa. Termasuk akaragam prediksi resesi global, resesi ekonomi di tahun 2020 tolon. Nang peko zamot hita hidup berhemat. Alai satu ngebeu balga biar nirohata sian pos nirohata mangasahon gugun itu atai. Tetaplah rasa takut, keyakinan yang kokoh kepada Tuhan yang berkuasa memelihara lebih mendominasi hati jiwa kita ketimbang banyak rasa takut yang mungkin menghadang dalam hidup ini. Ada satu pertanyaan, mengapa Yesaya harus dilahirkan padahal masih dari dalam kandungan? Ini pertanyaan yang penting bagi kita sekarang. Tu dia dohita ubahenna tu hita tu Portibio. Tutu saya donggo torop jol mamedok bahasa mangan, asa marsaor, asa marpinopari doh lenna asing. Alaya dong ko na umangat siya ni ubahin na tubuh hita tuha siya nga noon. Mulai do akan na pistar, where are we born to be? Lau tu dia do hita ubahin na sorang tu Portibio. Totuna dong ko sakak mi jahuba
marhiti-hiti hita. Ayang goholan namangan do hita itong debatatu pertibion, ngama metu ulaw nitu hatay. Ang goholan namar pinopari do hita itong debatatu pertibion, ipeng atong metu. Tapi sebagai orang yang percaya Tuhan sedang mendesain hidup kita, lahir di dunia ini. We born to be the servant of God. Tubuh hita ala disakapi debatado hita gabe na posona. Gabe ula-ulana. Siulahon lo menrohana. Marhiti-hiti nguluta siapa hari. Marhiti-hiti ulota. Madang didia pehita maringa. Apul-apul namat sebelagaron nang tuhita nguluta hamunak kadamang doh dainang Israel nang mate-mate ne dihabuang Babeli alai di Pangulo di Pahitsa di Pahehe gabe ula-ula ni tangan ahaman wang mabain ngulum terpuruk di hasyanganon atik tungdang tu paro tupur deba kausaha doh lanak kanasing manang nadeba anak doh pahopum manuda dang mangoloi po dan naui na pinasahakmu di jauh debatado hita songo bangsa Israel na tong terbuang nang mate-mate ni dihabuangan ni dipahitsat siya ni ala nang pakyon na gabe palito gabe hatiuron tutong-atongan yakka bangso. Di bani apa yakin sa sitong nga hita pe dipilih debatado hita adorang so tubuh do hita tu pertibio. Sama seperti HKBP dipilih oleh Tuhan menjadi gerejanya, ini bukan kebetulan. Kalau dari Amerika gagal pertama, sebetulnya penginjil yang lain akan berkata tidak perlu lagi kita ke Tanah Batak karena mereka membunuh hamba-hamba Tuhan. Tetapi nyalinya para misioner tidak urung. Mereka tetap pergi. Tahap kedua dari Amerika setelah Inggris. Dan yang kedua ini yang paling tragis. Gagal juga penginjilan. Tetapi Tuhan tidak berhenti. Tahap ketiga Tuhan pilih dan utus juga dari RMG dan Jerman. Karena kita yakin Tuhan sudah menghendaki dari awal anak-anaknya sebagai pengikut Yesus di Tanah Batak dan berkembang hingga kita pada saat ini. Bukan kebetulan. Alanido di Efesus bidusada ayat 4 didok ay dipilih dohita di bagasan ibana adorang so ojak do petanon asabadia hita jala so hasurahan dia dopanna di bagasan holong nirohana 31 Maret 2 orang warga Batak dibaptiskan di Sipirok oleh Gerhard van Asselt, yakni Jakobus Tampubulun dan Simon Siregar, berawal dari hanya 2 orang. Bukankah karena Tuhan memiliki kehendak yang luar biasa, sehingga kita sekarang lebih dari 5 juta yang awalnya hanya 2 orang dibaptiskan, tetapi Tuhan berkati berjuta-juta hingga kini. Semua itu karena Tuhan telah memilih kita, memberkati kita, menetapkan kita sebagai anak Tuhan. Maka anak-anak muda, kalau di tengah-tengah zaman ini ada tantanganmu, pacarmu yang menggoda engkau cantik, tapi tidak seiman dengan kamu, tetaplah engkau komit dengan imanmu. Supaya engkau juga diberkati dalam kehidupanmu sehari-hari.
Di jodoh hita asa gabe panodang. To be born, to be the light of God. Asa gabe panodang. Mulai jauh de batabang so Israel nang mata-matene di habuangani hita penuaeng nak pedang terbuat kita sa sitonga ikon lubi siani mahitanya dipilit dituduh asa gabe hati uron di tonga-tonga ni pertibio. Tuhata Tuhan Yesus madok di Matius 5 ayat 14 terang itu ditempatkan di tempat yang tinggi di atas gunung, tidak pernah ditempatkan di bawah apalagi tersembunyi. Dan dalam ayat 16 Yesus berfirman, demikianlah hendaknya terangmu bercahaya di depan semua orang supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik. Di son di padas Tuhan Yesus do gabi hati uroni dada hola sinodak sabing alai marhite-hite perbuatanmu yang baik. Jadi suatu melep sinodak tay. Suatu melep sulu ni rohatta do habor siotai. Songon hatanya deta nomor 515 naking marsinodang di bait Yesus. Asini rohanai. Dungi referenna tapagalak palitotta tapatiur dalani. Dayakan mar palito dia rupan jabah iko patiur hodo dalanna. Patiur ho pikiranna. Dang mabay marbulut-bulut. Molo sibon hati uron ama itu ngatongan ibagasna ikon gabe tiur narong marbulut-bulut tian nagulapian. Iban na gabe si holosonot tado mularong sa ada masalah keluarga. Dungi Roma matan ni tetangga nang mengurupi HP lam gulap ngeko si paresono. Ikon lam tiur may mana molo rong. Bagaimana caranya Natal tahun baru masih baru kita dengar. Ketika orang Majus itu setia melihat bintang di atas. Lalu mereka terus menelusuri jalan itu dengan baik. Maka tibalah mereka di palungan. Hati uronido menugu-nugu nasida. Gabe sahat tu barani pinahani. Di Yohanes 8 ayat 12 Tuhan Yesus berdoa do panodang ni pertibio. Nasotupa mardala dinahulum akana mangihutona. Dari awalnya Tuhan Yesus mempersonifikasikan dirinya dengan terang. Tapi yang luar biasa dalam Matius 5 ayat 14 Tuhan menggeser fungsi terang itu dengan mengatakan kamulah terang dunia. Dukum menguluhi tadi bagasan hati uron nasihat tuhatai. Ihu mamusehi tadi do gabe panodang di pertibion. Hamunak kadamang doho dainang tapadao maka rohana gulap. Pikiran-pikiran yang gelap. Terutama iman yang gelap tapi iman yang terang. Orang-orang yang gelap hatinya, gelap pikirannya, gelap imannya, pastilah sulit bagi seorang ibu membedakan yang mana supir, yang mana suami. Bapak-bapak yang gelap hatinya, pikirannya dan imannya, pastilah dia akan sulit membedakan yang mana istri, yang mana pembantu. Anak-anak Tuhan yang mungkin gelap hatinya, jiwanya dan pikirannya, dia akan pasti sulit membedakan yang mana kehendak Allah, yang mana kehendak dari setan.
di bahani ko sa tok kita pagalapon lapui naksangamelep. Ibenado akan apistar, it's better to lighten a small candle than to cure the darkness. Tagonan, tapangulo palito na met situtu petahoy bana, daripada holan na mengaru-aruai, mengutuki akka kegelapan di tengah-tengah ni ngoluta. Benarong hiasa ada cerita na met untuk masada pemborong beken. Lomo marohana membangun bagas na mat sayuli. Dungi isuru ma akatukang na jumago siyan na jumago. Dung say tikina bangunan nani Panginoonay, Roma tukangi bapa nga saybe jabum hubangun. Sa uli-uli na sa denggan-denggan na manabuhi hupa-tupa. Dan dia mengaku bahwa dia baru ini pertama-tama membangun sebuah rumah yang paling baik yang pernah dia bangun dalam hidupnya. Alayaha may pamborongi tak sumakku bereng. Tak sosok turohaku bangunan mo. Di longang marohani tukangi bah ay narong guleng na soberes narohana. Dung liling di bereng-bereng ma hape na markacamata hitam bo pemborongi. Ujung nga suri di ida gabi gulat. Alay malori mana pak itu kacamata bapak mungkin terlalu hitam. Kalau bapak mau coba dibuka dulu supaya kelihatan bahwa rumah ini sangat baik, sangat terang. Dungi dibukai mana mak, bah, aduh HP na salah. Nunga sikok be, nunga tiur be, mau lihat madi tuata. Hita pe selalu nak kadamang do dainang, aka yanakon ni huriata, hati uron terang di Natal dan Tahun Baru yang kita rayakan itulah senantiasa menerangi hati jiwa pikiran kita supaya menjalani tahun 2023 sesulit apapun kata banyak futurolog tapi tidak pernah menjadikan kita takut, tapi bersama-sama dengan Tuhan kita percaya diri akan dituntunnya dengan selamat. Merulupuluk terdita ala pitu siar ruas ni huriata na tua-tua ni huriata majalo ulus hatuaon tokin nari sian huria. Saya lihat inang hutagalung berutambunan. Saya lihat amang natigor siahan. Inang dokter berusi tanggang. Amang pengaribuan. Amang belsasar siagian. Amang nyonya Huta Barat si Bajuntak. 2 teh. 25 tugijang. Luar biasa berkat Tuhan. Tiki masa COVID adang gora pitu halak na hulana makubur yang meninggal dunia karena COVID. Saya yakin bukan karena bapak ibu memiliki amal yang amat baik, tapi berkat Tuhanlah yang luar biasa kepada Amang dan Inang. Di bari lasmar roham jakok kauman non ulus hatua non ingot Galatia 2:27 Kristus do di paru locon hamu dinang terdiri hamu di bagasan Kristusi.
tugajang na makau murmuna di pasu-pasu sudah anak doh pahopu jala tiur sehat nak pikiran muna di hatuan ni murmuna jala tanya kok kamu sudah hami asa tong si gajang umur songok kamu na tua katiki naneng ro martang yang maita. Mauliati jala puji-pujian marohanami di hawali Tuhan. Nang mamakulingi hami marhiti-hiti hatam asa gebedohot tami sibuan hatiuron mulai sian diri nami ganup marsada-sada sian keluarga rumah tangga di huria nang di tonga-tonga ni masyarakat pe. Unang luat say madili ali Tuhan. Gari bangsa Israel nang mate-matene na honagosa di habuang Babeli di pahit sato na sida siani. Dada holan asa malua gumonggom bangsa Israel. Alay lubi siani asa gabi panodang. Tu saluhut na kabangso ditongani pertibion. Ali di bata Jahoba, boy sa jodo ng pengalaman nami, terbuang hami di ngulu nami, manang pakilalan terbuang di tonga-tonga ni keluarga, terbuang di tonga-tonga ni masyarakat, ala pangotak ni akka sahit, ekonomi, resesi, lo lan akka nasing. Asi maroham ali Tuhan apehom matangamu naguk huasoy mangenet hami ruar sian nasa habuangan ni parngulu ni jala pahitsat songon bangsa Israel gabi panodang di tonga-tonga ni hasyanganon nunga marlas ni roha marulupulup pami mamas tahun Yesus natubui hatiuron di pesta Natal dohot tau baru. Asiro hamadi Tuhan, say paiyan masinoddangi di bagasang ulo nami. Unang loas melep hati uroni di bagasang gulumi ni ulo nami. Alay matoktong sulu-sulu di hami, madalani akka ari-ari ni ulo nami, madalani akka tafsiran ni ekonom na madok masa ragam niya karesesi, dito nga di bang sudo pertibion alay molo tiur parnidapan nami maruzahat tuhatam terbulus hami dui saluhuna jalan asujari marmara hami molo marsihohot tami mangulu di bagasan hati uroni ali di bata Jahoba pangulu mahati gorani di bagasan rohanami ganuk asa takas sami mangalakka maruzahat tulo meneroham. Jala asa maloha mamulai tiyak kanadinggan siyan naroa. Jala piliton nami madalan lo meneroham di saldok pardalanan ni ngulu nami. Pasu-pasu mali Tuhan, ruas ni huriam na tongon marukil di bagasat tikyon, keluarga paya syaturi, ala jumulo sada anak boru sa tonga-tonga ni keluargai Edwin Christian Senturi jakatikin aku salpui. Asi maroham sayhoma madapol rohado ati-ati nasida. Asa tarapul jala margugu nasida manalpui akay luilu sa simalolong na jala hipas hobas ng nasida mangalakka dopak julu tuakatiki nanengrong. Say pasu-pasu dalalehon hamalumon tuakaruas ni huriam na tongod di baga sa persahiton na piak di puduman na Antoni Panjait Panpahan nyonya Sintue Beji Panjaitan Boru Raja Guguk Heni Agustina Huta Barat Budiman Sihiti Gerhard Kurning Tumbur Firmanto Simanjuntak Torang Marpaung
Gimbal dolok 1000, Zauti siagian, Nyonya Tampu Bulun Sinta Boru Pangaribuan, Romi Hamonangan Samosir, Doho Sudi tahena tongon pemulihan di tongani bagas Nabi. Sai pasu-pasu masalu na kaubat terapi na pinakkin nasida. Mangenet sahiti sa pamatang nasida bi. Asalam tuhi pasna nang tuaka tiki na nengrong. Secara khusus di bagas at tikion, marulupuluk dohami ali Tuhan. Ala pazupang hami dohok mang napigar ruas ni huriam akana tua-tua nami. Akasiga jangumur dilihok ko basa-basa tunasida. Amang natigor siahan. Nyonan natigor boru si tanggang. Inang hutagalung boru tambunan. Nyonya huta barat si menjuntak cempaka putih. Belsasar siagian Pulau Mas. Nyonya huta barat si menjuntak UKKM. Dohot keluarga Pangaribuan sian Tegalan. Asima rohamali Tuhan, sailam tabay mapasu-pasu dinasida. Lumubi pos ni roha di hatuaw ni umurna. Pabuahoro debatana toktong mamasu-masu, mangulusi todina nang rohana doho sudi akka pinoparna. Asagay biyak kapasu-pasu saluh na nanula tangan dinasida. Dala dohot tami sudi nang ruas ni huriam pasu-pasuommu. Gawe siga jangumur nang tuak katiki nanengro. Asima rohamali Tuhan. Say homa toktong mamasu-masu sudi akana tua-tua nami. Di bagasan pos ni roha di pangaramutiommu dinasida. Lehon hahi pasod di hatutua ni umurna. Anggia say toktong tiur rohana nang haporsiona. Dohot pasahaton nakasihol ni rohana tu zulum marhiti-hiti tangyanga. Alay yang go ulus ni partodion nami Kristus nang terdidi tu bagasan padidionido. Ima di parulocon nasida li Tuhan. Atik pesikakna hapapatar na pasahatun ni huria ulus siat tonga-tonga ni huriam. Mauliate madihoali Tuhan terpuji dalam marsangak maguarmu marulupuluk marohanami makanguluhon hatiuron sinodang palito ni haporsion nami imahatam nabadiai. Marhiti-hiti goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus tangihoma tangyang kami. Amin. Mari demahita tapasahak ma nang piliata dua-dua ni debata. Bisa rumpano
Rian itu hata amanggohi ulos hatuau dari tanggal 26 pas atot tama sonari itu halak ruas ni huriata kanaung da tua-tua ni huriat tahun. Lasmaro hata siga jang umur hita saluna sudima di pasu-pasu Tuhan nang akka pinoparmuna. Anggo hatan itu hata Galatia 3 ayat 27 ikon Kristusido anggo si parulos sonota. Alai si kakna pasahatun ni huria me Tuhan wakamang inang dibaga setikyon. Dalam lutung adong siak kamu diba akka tulang akka hula-hula las marohamu ay satu hatta doang go ulus si zalomuna dibagasan tikyon. Eme si tabatua ma parlinggo man ni si worok. Di hatuan ni umur pinasa ni tuhata tuhamuna tuhata ma silehot tua ris mahamrat doh pinoparmuna di parorot adur haduka tugu-tugu ni lobu adur hatiti tugu-tugu ni horbo pekpeng mahamu saur matua pai hutihut pahopo ala ni huaso ni tuhata sahat tu namar nini sahat tu namar non pinasa ma padidata. Di hamu amanami nanami ujau hamima goarni ruasta na lau majalo ulos na pitu halak na sian wik ro mangun tegalan parjolo sahali wodak kami tujolo keluarga amang pangaribuan dungi na sian wik UKKM keluarga inanami inang Nyonya Huta Barat Boru Simanjuntak sian wik Pulau Mas keluarga manami amang Besiagian sian wik Cempaka Putih keluarga ninanami nang Nyonya Huta Barat Boru Simanjuntak sian wik Rawamangun Sada keluarga inanami inang Nyonya MD Hutagalung Boru Tabunan sian wik Rawamangun Sada keluarga inanami inang Nyonya RNP Siahan Boru Sitanggang sian wik Rawamangun Sada keluarga niamanami amang R Natigor Siahan. Jadi di pudi nama Parhalado Manang Situawik mendampingi Nasida jala hotak kami tujolo inang uluan inang Padita Resort mendampingi amang uluan lau pasahaton ulos hatuaun turuas ni huriata menguduti acara Natal napa dua honang salpu doon. Jala deba ngata pasahat di Natal naung salpu, sonari tauduti mamuse,
Jolo Marpoto maju bersama. Tolong diambil. Bia asata lanjuton acara hupangi dohami asa mulap mahita tuhudulata ta parade mai detan sian bukwede nomor 522 ayat napatuluhon laus jongjong mahita saluhutna. Kirim roh Kudus, pada masa persidangan, taulahi sahelai nama kirim roh Kudison pada masa persidangan tadi awal Tuhan visi asa sabot kondisi surgoi tatangnya kumapiliata. Ali di batah amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Dohot nasa uli basa na mauliutus. Kupasahat tami masyan na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wak na hutsus di zulum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaho parhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaw di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehom mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana nilehon mitong dirohi pamataku osadohot gohoki rodi saluhut artaku upasa hati Tuhan Ali amanami na di banua gijang, say pinarbedia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sederion hanguluan siapari,
sesama dosa nami. Songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaor homma damena tu todim. Amin. Urian itu hata mulai sadarion dukko dua ayat hita merminggu di Edena Perzulu mulat tama musik sa ayat nari dungipe zong hita mangedehon ayat tulu songonima nang tutikin na mangihut anon. Hami saluna padita situa musik media arhubas duri atas sadarion pasahaton tusudiha wakadamang dohok dainang selamat hari Minggu. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.